Diolch o galon. Bydd rai fi alw chi drefen cyn bo hir. Plis dewch nôl i eistedd os gwelwch yn dda. Y gloch. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Newch chi gymryd eich sedd os gwelwch yn dda. And if you require translation equipment, please put your hand up. Thank you, David. Diolch yn fawr. Mae hyn yn brofiad tebyg i bugeilio gwylanod. Newch chi plis eistedd os gwelwch yn dda. Os nag i chi yn cywio i gael paned. Diolch yn fawr. Felly, dwi am fynd nôl, os gwelwch yn dda, i un peth bach. Mae ofn ambell un arna i. Mae ofn, sylwch, ambell un arna i, parchedig ofn ydyw. O bobl fel Noel Davies a Gareth Morgan Jones. A pan mae Noel Davies a Gareth Morgan Jones yn deud wrtha i, ti'n llywyddi'n reit dda ar y cyfan. Deimles i'r ergyd. Ar y cyfan. Ond mae ganddyn nhw bwynt, oherwydd i ni wedi enwebu 5 person i'r cyngor, 2 i'r cyngor, 3 i'r pwyllgor gweinyddol. A na gyd i chi wedi clywed o fan hyn ydy i henwe nhw, a falle bod yr enwau ddim yn gyfarwydd. A fel mae'n digwydd, oedd un o'r enwau'n anghywir gan y llywydd. Felly, ni'n mynd i wneud pethau yn iawn. Gwennan Evans, dyma'r pobl i'r cyngor. Gwennan Evans, mae hi'n aelod yn Hermon Cynwyl Elfed, mae hi'n ifanc, mae hi'n weithgar, mae hi yn union beth i ni wylo ac eisiau felly ar y cyngor. A nes i alw Carys yn Carys Jones. Wel, Carys Mai Richards yw hi. Ymddiheuriadau. Carys Mai Richards yw hi. Mae hi'n aelod ymroddgar yn yr Angor, Grangetown, ac mae hi yn ferch i Arfon. Felly, i ni yn ffeindio ac yn gobeithio, a chithau wedi ethol y ddwy, mae'n ddrwg gen i, maen nhw'n bobl arbennig just y peth fi'n credu sydd angen arno ni i'r cyngor. Ymlaen wedyn i'r pwyllgor gweinyddol, Ann Morris, Sibemfro, mae'n gadeirydd cyfundeb Penfro ac yn fawr i gwasanaeth. Peter Spriggs, arlunydd o Gaerdydd yn wreiddiol, ond gwreiddiol i gyfraniad a gwreiddiol ei gymeriad, ac mae gen i mi lot i dderbyn gan Peter a gan yr un modd. Mae Gwilym Jeffs yn ddiacon yn Eglwys Ebenezer Caerdydd, ond mae e hefyd wedi cael ei gomisiynu fel arweinydd tua'r 11 a comisiynwyd Elinor yn ysgrifennydd cyffredinol nôl yn mis Medi llynedd. Felly, i unioni'r cam, chydig bach o wybodaeth, felly am y bobl i chi yn garedig iawn wedi ethol i'r cyngor ac i'r pwyllgor gweinyddol. Felly, dwi'n gobeithio bydd yr ar y cyfan yn cael ei dynnu nôl. Fi'n gobeithio. Ar ddechrau. Diolch yn fawr. Diolch o galon. I ni wedi cael rhai ymwelwyr i'n plith ni. Dwi eisoes wedi croesawu cynnan. Mae Emma o'r crynwyr yn ein plith ni. Could you give us a wave, Emma? Emma yn y cefn fyna. A mae Emma o'r Eglwys yng Nghymru hefyd yma. Lle wyt ti, Emma? Ar ddechrog. Croeso calon. A Rob o'r Congregational Federation. Rob? Croeso, calon. A David.
o'r Eglwys Ddiwygiedig Unedig. Croeso calon, neis eich gweld chi. A fe fyddwn ni yn croesawu yr ymwelwyr yn ffurfiol wrth bod yr prynhawn yn mynd ymlaen. Felly, i ni symud mlaen i'r cyflwyniad gan yr ardal lleol. Ac mae yna ddwy ran i hyn, mae yna ffilm, ac wedyn fe fyddwn ni yn cael sgwrs fach gyda'r Athro Prys Morgan, ac i ni falch iawn o'i gwmni, a bydda i'n deud rhyw air bach am yr Athro Prys Morgan cyn i fod e'n siarad. Ond y ffilm i ddechrau, Rodri, os gwely'n dda. Croeso i Gyfarfodydd yr Undeb 2026 ac yma i gyfundeb Gorllewin Morgannwg, sef y cyfundeb sydd yn eich croesawu chi yn gynnes eleni atom. Mae'n fro amrywiol iawn, o'r mynydd i'r môr, gyda chymunedau gwledig a dinesig o fewn y rhan arbennig hon o Gymru. Dwi am fynd â chi ar daith heddi gan ddilyn cwrs yr Abertawe sy'n llifo law tu ar môr. Gobeithio cewch chi flas ar stori ein bro ni, ei hanes a'i phobl heddi. Bydde dras a chariad Duw gyda ni oll. Wel, dyma ni tu allan i eglwys pert, Godre'r Rees. Dyma un o eglwysi cynhara'r annibynwyr yn yr ardal hon. Eglwys a chafodd ei sylfaeni yn y flwyddyn 1754 a chapel adeiladwyd yma yn y flwyddyn 1855. Cafodd yr eglwys hon ysbrydoliaeth trwy brygethu Hywel Harris yn ystod diwygiad mawr y Methodistiaid. Dyma fam eglwys fe eglwysi Saron Crynant. A fe wnaeth eglwys Godre'r Rees ynghyd â holl eglwysi Cymraeg ar ardal hon siwr gyment dros yr iaith Gymraeg a dros ein diwylliant ni. Yn Godre'r Rees fan hyn, nid yn unig oedd ysgoldi i blant yr ardal, ond yr oedd fel yr oedd pobl yn dweud y pryd hynny, debating societies. Ac un o'r debates rhyw noson yma yn Godre'r Rees oedd ai mantais neu anfantais yw i'r Cymro gan ei iaith. Wel, wrth gwrs, mae eglwys Godre'r Rees yn parhau hyd heddiw. Nawr, cyn deddf goddefgarwch Llywodraeth San Steffan yn y flwyddyn 1689, roedd annibynwyr yr ardal hon gan gynnwys Godre'r Rees, y Baran, y Gwryd ac yn y blaen, yn gorfod addoli fel Cristnogion tanddaearol, fel siwr gyment o'n brodyr anchwiorydd ar draws y byd ar hyn o bryd. Ac yn addoli felly mewn ffermdy yr ardal megis Celli Galed a Henllan Uchaf a Henllan Isaf. Diolchwn i Dduw bod rhyddid gyda ni heddi i addoli'n agored, i addoli'n arglwydd. Dyma yw mynydd y Gwryd, mynydd ac ardal wledig amaethyddol. A dyma gartre i gapel y Gwryd, un o gapeli cynnar yr annibynwyr yn yr ardal hon o Gymru. Capel sy'n debyg i Melin Cwrt, Rysolfen, Tabor, Cilfryw ac wrth gwrs capel y Baran. O ben y Gwryd, edrychwn lawr i Abertawe, bro bardd mawr ein cenedl, Gwenallt. Ac wrth feddwl am ei waith, fe ddaw un o'i gerddi i'r cof, y coed. 6 miliwn o goed yng Nghaersalem, 6 miliwn a thair croes. Ac yn y canol, yr unig un a fi'n byw'r efengil drwy ei oes. Law yn llaw ar eglwysi lleol, mae diwydiant wedi chwarae rhan bwysig yn yr ardal hon o Gymru. Daeth y glo anthrosite gorau yn y byd o'r ardal hon.
balchder, gwaith a chysylltiad byd eang i Gymru. Drwy lafur caled, adeiladwyd y gamlas, y cnel, ynghyd â'r rheilffyrdd cynnar i gludo'r glo. Oddi yno fe'i cludwyd allan drwy doci Abertawe a Ffwrdd Talbot i 4 ban y byd. Erbyn heddi, mae diwydiant yn dal i fod yn weladwy iawn yn ein glo, gyda gwaith Ffwrdd Talbot yn un o gyflogwyr mawr y sir. Yn ein cymoedd ni, nid yw hanes yn rhywbeth sy'n cael ei gofnodi mewn llyfrau'n unig. Mae'n cael ei brygethu, mae'n cael ei ganu, mae'n adleisio o gapeli i gartrefi ac o galonau pobl gyffredin a wnaeth bethau anghyffredin. Heddi, rydyn ni'n cymryd eiliad i dalu teirged i rai o'n henwogion lleol, pobl a roddodd lais, gyrau a ffôn un diwylliant. O bentre bach Cwm Guedd, daeth cerddor a fyddai'n gadael ei ôl ar 2 ochr yr awyrydd. Ymfudodd Daniel Prothero i America, gan gario traddodiadau cerddorol Cymru gydag ef pob cam o'r daith. Yno cyfansoddodd tonau ymynau sy'n dal i gael eu canu heddi, neges Milwaukee a Cwm Guedd. Dyma un arall a'i wreiddie'n ddwfwn yn ein cwm, yn Henros Ystrad Gynlais. Roedd Thomas Levy, dyn o dras Iddewig, yn un o bregethwyr mwyaf dylanwadol Cymru. Ei deulu a sefydlodd y synagog cynta yn Abertawe, ac fe wnaeth Levy ei hun gyfraniad enfawr i addysg a llenyddiaeth Cymraeg. Ef oedd golygydd un o gylchgronau plant Cymraeg cynhara Cymru, Trysorfa'r Plant, ac ysgrifennodd gyrau emynau hyfryd gan gynnwys y gyrau Cymraeg i'r dôn Sanden, oleuni mwyn, trwy dew gysgodau'r nef, o arwain fi. Geiriau sy'n dal i gysuro ac ysbrydoli heddi. O bentre Resolfen, daeth un o'n gwir athrolithoedd cerddorol. Un o 3 doethur mewn cerddoriaeth o'r un pentre. Ganed Dr William Rees Herbert yn 1868 yn ffwrnas ac roedd ei dalent yn amlwg o oedran ifanc iawn. Prynodd yr harmonium cyntaf eriod i gyrraedd pentre Resolfen a ddaeth ar y tren ac a gafodd ei gludo drwy'r strydoedd gyda chrywiau o blant yn ei ddilyn mewn cyffro. Daeth William Rees Herbert yn organydd cyntaf Capel Jerusalem ac fe gynhaliwyd cyngerdd arbennig i godi arian iddo gael hyfforddiant proffesiynol. Cyhoeddodd ei dôn gyntaf yn 19 oed ac fel ei fentor Dr Joseph Parry gadawodd am yr America yn 22 oed i ddilyn ei alwad cerddorol. Ac wrth gwrs, sut allwn ni anghofio'r dôn o'r Caniedydd sy'n aros yn ein meddyliau o'r ysgol Sul hyd heddi, rwy'n canu fel canar y deryn. Yr enw go iawn arni yw wrth gwrs Abertawe. Yma fel castell yn sefyll dros Gwm Tawe, mae capel ar Allwen, un arall o gapeli gweithgar ein cyfundeb ni. Ac nid nepell o fan hyn, mae capel Ebenezer Rhos sydd bellach ar gau, ond achos sydd yn parhau i fyw yng nghalon emynyddiaeth Cymru, oherwydd ar ôl y capel hwn, fe enwyd y dôn Ebenezer, neu Emyn Tôn y Botel. Tabernacl Treforys, man geni yr emyn dôn Blaenwern gan W. Penfro Rowlands, un o emynau gorau ein cenedl.
Felly, beth am ddod gyda fi i mewn i'r tabernacl? Am gapel, dyma'r tro cyntaf erioed i mi fel gweinidog, fel dyn, fel person i ddod i gapel y tabernacl Treforys ac am adeilad hardd, am grefftwaith, am gadeiddan i ni fel anghydffurfwyr. A dyma hefyd un o gapeli mwyaf ein cenedl. O'r gwred i'r baran, o godre Ros i Saron Crinant, capeli sy'n dal llawn ddwrn o bobl i'r capel odidog hwn, Tabernacl Treforys, sy'n dal cannoedd ar gannoedd o addolwyr. Mae'r achos yn parhau heddiw yma. Maint y capel hwn, dwi wir yn synhwyro ar bresenoldeb Duw yma. Ac allai ddychmygu hefyd dros y blynyddoedd a cheisiau yn uno i ganu Calonlan, Cwmronda a phob anthem is y rhod i addoli Duw a'i fab Iesu Grist. Allai ddychmygu y galeri yn llawn cantorion a'r organ yn seinio. Allai ddychmygu pobl yn dod sul ar ôl sul i uno mewn gweddi dair i'r arwydd Iesu Grist. Gan ddiolch iddo am ei chydwriaeth. Yn sicr, mae'r fro wedi gweld cyffro a hwyl grefyddol mawr dros y canrifoedd diwetha, ond mae'r stori yn bell o fod ar ben. Yn ein cyfundeb ni, mae dros 30 o eglwysi bach gweithgar yn tystio i efengyl Iesu Grist. Rydym yn helpu ein gilydd i gynnal ein gwelodogaethau ac yn edrych ymlaen yn hyderus i'r dyfodol. Mae'n braf iawn yma heddi yng Nghardd Capel y Nant. Fel eco eglwys, i ni'n awyddus iawn i wneud y defnydd gorau posib o'r tir sydd gennym ni, achos yn ôl oedd bod yna rhywbeth yma i'r synhwyrau i gyd, a rhywle bach llonydd i bobl allu eistedd a chymryd amser falle os oedd eisiau rhyw 5 munud fach yn ei diwrnod, nhw'n gallu ymlacio. Cydweithio a chynnal ein gilydd mor allweddol yn y daith i ni. Fel mae geiriau'r salmydd yn ein hatgoffa, mae mor dda
credu mae mor hyfryd pan mae brodyr a chwiorydd yn eistedd gyda'i gilydd. Wel, dwi wedi dod i ddiwedd fy nhaith fel yr Afon Tawe, fan hyn ar bwys Marina Abertawe. Gobeithio eich bod chi wedi mwynhau'r wybdaeth gyda fi. Arbennig. Fi'n credu bod hwnna i gyd yn heiddi gwell cymeradwyaeth. Diolch yn fawr. Mari, croeso calon. Mari cymorth Cristnogol wedi cyrraedd. Fel na fi'n nabod pobl, o ran pwy maen nhw'n gweithio i. Ond i'n falch iawn, Mari. Da gennym cael cwmni yr Athro Prys Morgan. Croeso gyfaill. Siaradwr difyr dysgedig, Athro Emeritus Hanes Cymru ym Mhrifysgol Abertawe, sy'n arbenigo mewn hanes y 19fed ganrif a'r 14edd ganrif ar 15, awdur trwch o lyfrau ac erthygle, a chyfrannwr cyson i radio a theledu. Mae galw mawr cyson amdano fel darlithydd, ac mae ganddo ddiddordeb angerddol mewn iaith, llenyddiaeth, cerddoriaeth, celfyddydau cain, ac mae e'n gyfaill da a thryw i ni, undeb yr Annibynwyr Cymraeg, ac yn aelod selog Methel Sgeti. Diolch am ddod atom, a diolch am baratoi ar ein cyfer. Testyn ei sylw yw'r pregethwr, yr emynydd, yr esboniwr, gweinidog Ebenezer Abertawe, Thomas Rees. Etholwyd Thomas Rees, meddyliwch, dwy waith i gader ein hindeb. Dwy waith. Buddiol i ni gyd felly fydd clywed rhagor amdano. Rwch groeso cynnes iawn i'r Athro Prys Morgan. Diolch yn fawr iawn. Diolch Owen. Mae'r tywydd crasboeth yma yn atgoffa dyn o'r stori enwog am yr eglwys efengyledd iawn yn Dallas yn Texas, a'r genol tywydd crasboeth yn Dallas, ac oedd y capel yma yn enwog iawn am bregethau am Satan ac ufferndan. Ac mi ddotson blacard anferth tu fas i'r capel, a'r cyfan oedd ar y placard oedd, "So you think this is hot, do you?" Na i chi. Wel, gres na bido, o'n i'n meddwl y dylen ni drio tynnu sylw at y gwron yma, Thomas Rees Abertawe, achos bod e wedi mynd yn gwbl angof. I ni wedi angofio am un o'r dynon mwyaf oedd gan Annibynniaeth yn amser Victoria, a'r dyn mewn ffordd oedd yn un o brif sefydlwyr yr undeb. Felly mae'r sefydliad sydd gyda ni heddi i raddau heleth yn dod o feddyliau a syniadau a chynlluniau Thomas Rees, y gwron yma o Abertawe, gwron angofiedig hollol o Abertawe. Ac yn ei amser, roedd Thomas Rees yn cael ei gysylltu gyda'r enw, petai chi'n sôn wrth bobl am Abertawe ar unwaith, bydden nhw'n dweud Dr Thomas Rees, yn union petai chi'n dweud Pantycelyn, i chi'n meddwl am Williams. Ac os ych chi'n sôn am y Bala, chi'n meddwl am Michael D. Jones, rhywun fel yna. Oedd e mor enwog â hynny. A pan fi farw Thomas Rees yn 70 oed yn 1885, oedd e wedi yn 1815, a fi farw'n 70 yn 1885, dyna'r angladd mwyaf oedd erioed wedi bod yn Abertawe. Roedd yr orymdaeth yn dechrau o Calvert Terrace, yng nghanol y dre, lle roedd y mans yr Annibynwyr, ac oedd yn ganolfan i holl bregethwyr Abertawe, ac os o'n nhw gyd yn mynd i drafod, o'n nhw'n cael post-mortem ar fored i llun. O'n nhw gyd yn cyfarfod i wybod sut oedd yr achos,
ar y disil cynt, ac o'n nhw gyd yn cyfarfod yn Abertawe yn Mans Thomas Rees i gael Council of War ynglyn â ble roedd yr eglwys filwriaethu sy'n mynd nesaf. A felly oedd yr orymdaeth yn dechrau yn Abertawe, wedyn oedd yn mynd draw i Walter Road, i gapel Walter Road, lle oedd yna wasanaeth enfawr a music wedi drefnu gan neb llai na Joseph Parry, a nochel yn diwedd, Joseph Parry. A wedyn ni o gapel Walter Road oedd yr orymdaeth yn mynd canu ymynau'r holl ffordd i Bethel Sgeti. Ac 2 filltir o Bererindod, ac oedd yr orymdaeth, pobl gynta'r orymdaeth yn cyrraedd Bethel Sgeti pan oedd diwedd yr orymdaeth yn dechrau ar daith i fynd i Bethel Sgeti. Gymaint o filodd o bobl oedd wedi dod, oedd y mair a'r cyngor, aelodau seneddol Cymru, lot o Loegr hefyd, pwysigion y byd addysg, Congregational Union hefyd o Loegr, oedd Thomas Rees ar fi'n cael ei ethol yn llywydd, oedd Owen ddim wedi sôn am hynny, oedd Thomas Rees wedi bod ddwywaith yn llywydd ar yn hyndeb ni, ond fe farw just cyn iddo fe allu mynd i'r gader fel llywydd y Congregational Union. Oedd hynny yn dristwch mawr i'r annibynwyr yn Lloegr, achos oedd e'n ffrindiau mawr gyda miloedd o annibynwyr yn Lloegr hefyd, ac oedd yr holl bwysigion yma yn mynd i Bethel Sgeti, i'r fynwent, a hefyd oedd tai Abertawe i gyd wedi gorchuddio a creip di, ac oedd pob siop yn Abertawe ar gau, parch i Dr Thomas Rees. Dyna beth oedd parch Victoraidd, dwi'n meddwl, creip ym mhobman, siopau ar gau, a miloedd o bobl yn gorymdeithio i Bethel Sgeti at yr gladdedigaeth. Ac doedd e ddim yn syndod i bobl mewn ffordd, doedd hyn ddim yn fater o syndod, achos pan oedd gwraig Thomas Rees wedi marw'n sydyn yn 1876, 9 mlynedd cynt, oedd hi wedi marw'n sydyn pan oedd Thomas Rees yn America ar daith brigethu ac yn ceisio gwerthu copïau o'i lyfrau yn America. Fe hi farw, bydd rhaid iddo fe ddod nôl, ac erbyn pan ddath Thomas Rees nôl ar y tren i High Street, i'r orsaf yn High Street, oedd y strydoedd rhwng High Street a Abertawe yn ddi gan filoedd o bobl oedd yn dymuno rhoi cydymdeimlad a Dr Thomas Rees yn ei alar a'i ofid. A felly doedd yr angladd rhyfeddol yma ddim yn syndod i bobl Abertawe o gwbl, achos oedd e'n gawr yn y pulpit pan oedd Cymru yn addoli cewri'r pulpit. Yna oedd ei diddordeb mawr nhw yn y cyfnod. Chymod, allwch chi ddim dychmygu neb falle, ond petai Michael Jackson neu Elvis Presley neu rhywun yna'n dod i High Street Station fydde'r un math o dorf. Ond dyna'r math o enwogrwydd oedd gan Dr Thomas Rees Abertawe, gweinidog Ebenezer yn Ebenezer Street, yn y cyfnod oes Victoria. Ac oedd e'n llawer iawn mwy na just cawr yn y pulpit. Oedd e'n bwyllgorwr diwyd iawn, oedd e'n ddyn cryf iawn o gorff, un mawr, tal, a llais mawr iawn, dwfwn, gydag oedd yn gallu llenwi capeli enfawr fel Tabernacl Treforys ac yn y blaen, llais mawr, corff mawr, braidd yn afrosgo, ond oedd e'n bersonoliaeth fawr, oedd e'n bwyllgorwr brwd iawn, oedd e'n un o benseiri, undeb yr annibynwyr, yn llwyddwywaith, fel sydd wedi cael ei ddweud eisoes, ac oedd e'n awdur toreithiog hefyd yn Gymraeg ac yn Saesneg, llu o lyfrau ganddo fe ar hanes angydffurfiaeth yn Cymru, hanes yr eglwysi annibynnol sydd o hyd yn werth i ddarllen, ac oedd e'n destun hefyd yn 1888, dim ond rhyw 2 blynedd ar ôl iddo fe farw, oedd e'n destun i un o'r cofiannau mwyaf diddorol a sgwennwyd yn amser Victoria. Cofiad gan ei gyfaill mawr, Dr John Thomas Lerpwl, oedd yn frawd i daid Saunders Lewis. John Thomas Lerpwl oedd yn gyfaill mewn wesol, ond mynd gyda'i gilydd i werthu ei llyfrau yn America ac yn y blaen. Ac oedd John Thomas wedi sgwennu un o'r cofiannau mwyaf darllenadwy, a mae'n ddarllenadwy
Achos dwi'n meddwl bod e'n ddisebon ac mae'n eitha, os ddim seboni o gwbl yn y cofiant, ac mae'n eitha beirniadol o Thomas Rees. Bod nhw'n gyfeillion, mae'n barod i feirniadu, enghraifft bod Thomas Rees o blaid codi gormod o gapeli ym mhobman. Oedd e'n gredwr bydde angydffurfiaeth yn parhau i ddatblygu yn y dyfodol, felly oedd e'n bwysig iawn i gael capel ym mob man. A hyd yn oed man bentrefi, o'n nhw'n mynd i dyfu, oedd rhaid cael capel ym mhobman, a wedi dyblu'r holl capeli yma trwy fod yn un o brif hyrwyddwyr yr English cause, cael capeli Saesneg i annibynwyr yng Nghymru, felly. Capeli Saesneg yng Nghymru, hyn oedd hynny dyblu nifer y capeli sydd gyda ni yng Nghymru, ac oedd John Thomas yn meddwl, enghraifft, bod hynny yn beth ffôl iawn yn achos i hen gyfaill Thomas Rees. Yr unig beth, pan ddes i gyntaf i Abertawe yn 1961, wi wedi byw mas 65 o flynyddoedd, ac wi'n cofio oedd na blant i bobl oedd wedi bod yn aelodau yn Hapel Ebenezer ac yn ei gofio fe'n pregethu. Ond yr unig beth o'n nhw'n gallu cofio o'r bregaeth, oherwydd bod Thomas Rees yn aml iawn yn mynd i Loegr i odro, oedd yn mynd i odro miliwnyddion o annibynwyr oedd yn Lloegr, pobl fel y brodyr Wills, y tobacco yn Brys a Crossley yn Leeds, oedd dyn y Carpeti, oedd yn filiwnydd ac oedd yn cael arian. Ac yn wedi Brys, dyna oedd y ffynonell orau. Ac fydde, o'n nhw gyd yn gallu cofio bod Thomas Rees, pan oedd e'n pregethu yn Ebenezer, oedd e'n stopo i bregaeth ac yn cael commercial break. Ac oedd e'n dweud, chi fech gynnach ar y galeri, wy'n gwybod bod chi'n smoco, a wy'n smoco'r mawr hefyd. Wel, ta beth i chi wneud, cofiwch smoco tobacco Wills. Achos yr arian na oedd yn mynd i agor o capeli Saesneg yng Nghymru ac yn y blaen, ac yn helpu gronfeydd pregethwyr hen, i roi pensiynau i bregethwyr yng Nghymru, i weddwon gweinidogion, i blant gweinidogion ac yn y blaen. Ni jyst i godi capeli Saesneg oedd e, ond dyna oedd y commercial break, a dyna oedd nhw'n cofio mewn gwirionedd am Dr Thomas Rees. Wel, nawr te, pwy oedd y gwron yma, yn Abertawe, mae pawb wedi anghofio amdano fe, ond am y commercial break, wrth gwrs. Ac, wel, oedd e wedi enni yn 1815 yn Llanfynydd, reit yng nghanol Sir Gaerfyrddin, ac o'n nhw'n deulu o grefftwyr cefn gwlad. Ac mae'r math o deulu sydd bob amser wrth braidd cymaint o'r achosion cynnar. Chi'n bod maen nhw'n gwneud casgenni, neu maen nhw'n gwneud pasgedi, neu maen nhw'n deilwried, neu maen nhw'n gryddion, neu rhywbeth fel yna. Wel, beth oedd teulu Thomas Rees yn ei wneud, oedd rhaffau o wellt a cychod gwenyn, ac yn gwybod sut oedd trin gwenyn hefyd fel teulu. Wel, oedd ei dad, fod bynnag, mae'n diflannu o'r stori yn gynnar iawn, achos mae'n mynd o Lanfynydd i Abertawe i werthu sgidiau. A dyna'r cyfan i chi'n gwybod amdano fe yn y cofiant, a dyw Thomas Rees byth yn sôn am ei dad, achos bod e ar y cyfan wedi cael ei godi gan ei fam, a teulu i fam, felly detci a'i famgu yn pentre Llangathen. Ddim yn bell o Llanfynydd, ond yn nes at Afon Tywi, ar lan Afon Tywi. Ac o'n nhw'n hen deulu o gwelltu fel o'n i'n gweud, os dim rhagor o sôn am y tad, mewn gwirionedd, ac o'n nhw'n hen aelodau o hen capel Eisac, i chi gyd wedi clywed am capel Eisac. Wel, oedd e'n un o'r achosion cynhara oedd gyda ni yn y de, ac sydd gyda ni yn y de, ac oedd y fam yn dueddu at arminiaeth, oedd hi ddim yn derbyn y calfiniaeth arferol, oedd hi'n math o fenyw annibynnol iawn i barn, ac oedd hynny, fi'n meddwl, yn dylanwadu tipyn ar Thomas Rees y plentyn, a hefyd oedd hi brawd hi, Morgan, yn derbyn Seren Gomer, felly
dyna beth arall oedd wedi dylanwadu ar y teulu ac ar Thomas Rees hefyd y dyle annibynwyr fod â diddordeb yn y byd o gwmpas a pynciau llosg ac yn y blaen. A o'n nhw'n darllen Seren Gomer, felly oedd e'n deulu deallus oedd i gefndir bod e'n cyfadde mae ardal gysglyd iawn oedd y werin yn ardal Llangathen a'r ardal na i gyd braidd yn gysglyd, ond ddim i teulu nhw, beth bynnag. Ac beth sy'n mor rhyfeddol ynglyn â Thomas Rees, wi wedi dweud bod e'n un mawr braidd yn afrosgo yn ei gorff, mawr tal, oedd yn edrych braidd yn afrosgo, ond y peth cyntaf oedd pobl yn Sir Gaerfyrddin yn cofio amdano fe, oedd bod e'n blentyn bach wedi dechrau busnes yn blentyn trwy greu perllanau. A ystyr perllan yn Sir Gaerfyrddin, nhw nid jyst perllan o goed, ond peep show oedd pobl yn moyn mynd i gardota rownd i'r ffermydd ac o'ch chi'n gallu talu a weld y siew bach yma ar hambwrdd os o'ch chi'n rhoi pin. Dyna sy'n rhoi'r ymadrodd Saesneg i chi, a pin to see a peep show. Ac oedd y peep show oedd mantell gan y cardotyn uwchben y hambwrdd yma, ac os o'ch chi'n rhoi bwtwn iddo fe neu ddimen neu ffyrlling neu hanner ffyrlling, oedd e'n barod i agor fantell ac o'ch chi'n gallu gweld y model yma o berllan oedd Thomas Rees wedi wneud yn blentyn mas oedd e'n creu perllan gyfan o goed wedi gwneud o bapur aur a papur arian a'r ffrwythau coch wedi wneud o gwyr sel, o sealing wax. Ac wedyn ni, ar ôl i chi weld hyn am ryw funudau, oedd e'n rhoi'r fantell yn ôl ac oedd y cardotyn yn symud mlaen at ffermydd eraill felly i gardota. Ac oedd Thomas Rees yn gwneud y pethau yma yn blentyn sy'n dangos i chi pa mor ddyfeisgar oedd Thomas Rees. Oedd y gallu gyda fe i greu pethau artistig rhyfeddol hyd yn oed pan oedd y blentyn. Ac oedd nhw enwog hefyd gyntaf i gyd am ei ffraethineb. Oedd e'n un o'r bobl yma chi'n ffindo yn cefn gwlad hefyd sy'n gallu, pobl y ciliau, maen nhw'n gallu sgwennu penillion doniol am bethau troion trwstan, y fro ac yn y blaen. Wel, oedd e'n gallu gwneud hyn, oedd e'n enwog am hyn hefyd yn blentyn. Ond, mi ddaeth diwygiad pan oedd e'n 20. Oedd diwygiad enwog iawn 1828 wedi effeithio lot ar y boblogaeth, reit ar draws Cymru. A mae gafodd effaith ar Thomas Rees a mi gafodd droedigedd yn 20 oed. Ac erbyn bod e'n 15 oed, wedyn ni oedd e'n gallu coheiddi marwnadau i aelodau o gapeli, annibynwyr yn y menywod oedd wedi marw mae farwnadau i aelodau merched o gapeli o eglwysi Sir Gaerfyrddin gydag dyna arwdd o newid byd. A wedyn ni erbyn 1832, oedd e'n mynd o gwmpas Sir Gaerfyrddin i bregethu gyda criw o fechgyn ifanc o'r un oedran. Meddylwch chi am griw o fechgyn 15 oed ac un ar 15 yn mynd o gwmpas i bregethu. Dyna oedd ei hobi nhw. Mae'r peth yn gwbl rhyfeddol, ond mae'n arwydd i chi o afel diwygiadol pethau yr eglwysi yn y cyfnod yna mewn ffordd. Ac wedyn ni fe dynnodd sylw erbyn 1833, fachgen ifanc o hyd, fe dynnodd sylw at ei hun, sylw pregethwr enwog iawn, David Rees o Gapel Als yn Llanelli. Oedd yn un o bregethwyr mawr yr Annibynwyr, wrth gwrs, y mwyaf enwog. Ac trwy hynny, mi ddath i ddechrau fel rhyw fath o brentis pregethwr i David Rees Gapel Als. Oedd David Rees yn gallu gweld gallu Thomas Rees i siarad enghraifft, oedd e'n hiodl iawn. Nid bod dim byd gwreiddiol gyda fe ddweud, ond oedd e'n hiodl ac yn swynol iawn yn ei ffordd o ddweud holl ystrydebau y bregethwr. Oedd e'n dda iawn yn neud y math na o beth. A hefyd oedd e'n adnabyddus hefyd pan oedd e'n fachgen ifanc am bod e'n smoco, oedd e wedi dechrau smoco. A pan ath fel rhyw fath o brentis bregethwr i David Rees i Gwm Llynfell, Gapel Cwm Llynfell,
pwy oedd yn pregethu gyda fe oedd un a fydde'n dod yn elin mawr iddo fe, sef Michael D. Jones y Bala. A hefyd Williams o'r Wern. Meddylwch bod y bachgen yma cael ei stydied yn ddigon galluog i bregethu gyda David Rees Capelals a Michael D. Jones y Bala a Williams o'r Wern. Ac oedd Michael D. Jones ddim yn hoffi Thomas Rees o gwbl ar hyd i oes, ond mi ddath yn fwy ac yn fwy cas ganddo, oedd yn casau Thomas Rees yn llwyr. Ac ond y tro cyntaf iddyn nhw gwrdd oedd e'n bryniadu Thomas Rees am y fath arfer ffiew a smoco. Ond dyma Williams o'r Wern yn dweud tho yn dawel, trwchwch y machgen ni, oeddech chi'n meddwl bod e'n beth doeth pan ych chi'n mynd i bregethu at bobl, chi'n llencyn ifanc, i ddangos i gapelu bod chi'n ddigon cefnog ac yn ddigon ariannog i fforddio tobacco. Dych chi ddim yn meddwl bod e'n ffordd wael o gael unrhyw fath o arian mas o'r gynulleidfa. Ac felly oedd Williams o'r Wern yn llawer mwy sydl yn y ffordd yn ei gyngor i'r Thomas Rees. Angofio Thomas Rees ddim ohoni, ond oedd e'n pare i fynd mlaen i smoco, ond yn fwy gofalus felly. A felly, erbyn 1824, oedd David Rees, y cawr o mawr o Capelal Llanelli, wedi penodi Thomas Rees i fod i fynd o gwmpas gydag e'r capeli fel helpiwr iddo fe. Waith Thomas Rees mewn ffordd oedd rhywbeth o B-ffilm cyn bod A-ffilm yn dod ymlaen yn y cinema. Chi'n cael hynny yn Hollywood yn dych chi, ac oedd e'n goffod twymo'r gynulleidfa cyn galw David Rees i roi'r bregeth fawr fel petai. Gwaith Thomas Rees o twymo'r gynulleidfa lan, megino'r efengyliaeth, megino pethau, a wedyn ni, pan fydde'r gynulleidfa wedi twymo, dyna pryd fydden nhw'n galw ar David Rees, ac chi'n cael y rethregwr mawr o'r bwlpid. A dyna sut oedd e'n dysgu bod yn bregethwr, ac erbyn 1835, fe ddath newid byd yn llwyr oddi wrth y byd gwledig yma i Thomas Rees, fe benderfynodd i berthnasau oedd yn byw yn y gweithio, oedd cymaint o bobl yn mynd o'r Sir Gaerfyrddin i'r bryniau, i'r mynyddau fel o'n nhw'n galw, i'r gweithiau. A mi alwodd y perthnasau yma ar Thomas Rees i fynd i aros gyda nhw yn Abertawe, yn y cymoedd felly, yn Abertawe. Ac oedd hynny'n mewn ffordd arosodd yn y gweithiau a'r bryniau ar hyd i oes. Wedyn ni yn y dinasoedd a'r trefi yn Llanelli, a Blaenau Gwent a Abertawe wedi hynny. Nid yn y pentre yn y cefndir gwledig yma, ond oedd ei brofiad o symud o ffermydd i'r trefi yn adlewyrchu profiad miloedd ar filoedd o'r cynulleidfaoedd oedd yn gwrando arno fe, ac o'n nhw'n gallu gweld bod mae hwn, y boi yma, yn un ohono ni. Mae'n adlewyrchu'n profiad ni o'r wlad i'r dre ac o'r ffermydd i'r gweithiau. Mae'n cynrychioli. Wel nawr fe ddechreuodd fel glôr, ond bod e'n fawr iawn o gorff ac yn arbennig o gryf o gorff, doedd e ddim yn hoffi gweithio dan ddiar. Ac oedd e'n fe ffindodd rhyw ffordd o ddod mas o weithio yn y gwaith glo, bod oedd e'n casau gweithio dan ddiar, a fe benderfyno bod digon o addysg gyda fe i fod yn ysgolfeistr. Wel, sut oedd hynny? Wel, i ryw raddau, achos bod ffarmwr caredig nôl yn Llangathen wedi bod yn gallu gweld gallu'r bachgen a wedi talu am chwarter o ysgol, chwarter blwyddyn o ysgol iddo fe, ac oedd e wedi dysgu, oedd Thomas Rees ei hunan wedi dysgu Saesneg yn Sir Gaerfyrddin uniaith Gymraeg, oedd i'w Sipsiwn oedd yn paso yn ei carafannau. Oedd Sipsiwn yn paso, a bob carafan oedd yn gweld yn Sir Gaerfyrddin, oedd yn mynd atyn nhw a gofyn am wers o Saesneg gan y Sipsiwn. Achos fel arall, o'ch chi ddim gallu clywed unrhyw fath o Saesneg yn Sir Gaerfyrddin. Chymod, o'ch chi ddim mynd i glywed mwy o Saesneg nag yn bethau chi'n clywed Finnish neu Sbaeneg neu rhywbeth fel yna. Ac felly o rhaid dysgu Saesneg, oedd e wedi dysgu erbyn bod e'n mynd i Abertawe, oedd digon gyda fe i ddysgu i agor ysgol
fach ysgol yn ardal yn Annibynia. A hefyd mi gorodd ysgol fach yn cael gybargod ar ffiniau gwent, a hefyd mi chwiliodd am ryw fath o waith pregethu ar Dydd ac oedd yna gapel bychan wedi dechrau fyna, a 12 o aelodau oedd gyda nhw. Dyna'r math o eglwysi oedd gan Gymru yn aml iawn yn y cyfnod yma. Oedd 12 o aelodau, wi'n meddwl 6 o ddynon a 6 o ferched oedden nhw, ac oedd nhw'n barod i roi 60 y mis i Thomas Rees i fod yn weinidog. Wy'n gallu gweld bod chi rhy ifanc i gofio beth oedd wigen. Wy'n meddwl, allai ddim credu, chi mor ifanc. 10 swllt oedd, hanner pint oedd chwigen. Ac dyna oedd ei gyflogau am y mis. A felly oedd yn gallu gwneud gyrfa felly, ac oedd ddim rhaid mynd lawr ac o'r i'r gweithio glo. Ac oedd ei fodd y merw trefi Morgannwg a Gwent, ac oedd wedi trefnu mynd lawr i Gasnewydd yn reoledd i gael gwersi Saesneg, i wellai Saesneg, i gyfythogi Saesneg, ac i ddysgu Lladin a Groeg. Ac wrth gwrs oedd fel o'n i'n gweud, oedd e'n gallu, wedi bod yn cysgu'n hir iawn, achos oedd e'n gweithio mor galed yn hunan o ddysgu, ac dyna fel oedd pobl yn y cyfnod na, dwi'n meddwl oedd hunan addysg yn golygu lot i bobl fel Thomas Rees, ac oedd e'n nabod llawer iawn o hen deuluodd ffermwrol Blaenau Gwent, ac un o'r teuluodd yma oedd Williamsiad ffarm Pant Fawddog yn Blwydd Bedwellty, blwydd mawr iawn, Blwydd Bedwellty yn Gwent, ac ei gwmpodd mewn cariad pan oedd e'n 40 gyda'i merch nhw, Jane Williams. Ac o'n nhw'n eitha cefnog fel teulu o ffermwyr, a fe briotso nhw yn 1838, ac oedd y Williamsiad wedi gwneud penderfyniad i ofyn i Thomas Rees am agor siop yn mewn tŷ oedd yn eiddo iddyn nhw, yn lawr wrth bont Abertawe, lle oedd lot o bobl yn mynd nôl amlaen ar draws yr afon, rhwng y ddwy sir ac yn y blaen, rhwng lot o weithiau glodd yn agor, ac oedd y lle da i gael siop, ac oedd Jane a Thomas felly yn cadw siop, ond oedd yn drychineb o dim syniad gyda'r ffordd redig busnes, dim syniad o gwbl, ond oedd, a mi golsodd lot o'r warian, achos nhw ddim yn gwybod beth oedd hen gownt, ond oedd ddim wedi sylweddoli bod lot o bobl yn gwrthod talu, a llawer iawn o aelodau o gapelu, yn meddwl y dyle gapelwr da roi bwyd iddyn nhw am ddim, a heb iddyn nhw dalu. Ac fian iawn ath Thomas Rees a Jane yn feddalwyr, a mi rhaid i Thomas fynd i'r carchar, Thomas Rees fynd i'r carchar yng Nghaerdydd. Ac oedd e'n beio, oedd Thomas Rees, a mae hyn yn bwysig yn urfa fe, oedd e'n beio'r siartwyr am greu'r dyledion yma gyda fe, achos oedd Pont Abertawe reit yng nghanol ardal terfysg y siartwyr. O'r ardal na oedd lot fawr o filwyr y siartwyr yn mynd i fartsio i Gasnewydd yn 1839 i greu terfysg y siartwyr. Ac oedd Thomas Rees yn dweud bod y bobl yma'n ofnadw, o'n nhw'n disgwyl i siopwr, o'n nhw'n tybio bod siopwr yn perthyn i ryw fath bourgeoisie gyfoethog, ac oedd y werin bobl, y clodion yng Nghymru, oedd dim rhaid iddyn nhw dalu biliau i bobl sydd yn gyfoethogion yn bourgeoisie yn y siopau, ac oedd e'n beio'r siartwyr mewn gwirionedd am achosi i fethdaliadau. Ac ond fe dalwyd y dyledion gan rieni Jane, dath e mas o'r carchar, a fe gath alwad gan gapel yn yr ardal, felly oedd yn rhydd unwaith eto, ond oedd ar hyd i oes o'r pwynt yna ymlaen, o gwmpas 1839 adeg terfys y siartwyr, fe benderfynodd Thomas Rees, wy'n mynd i ymwneud â gwleidyddiaeth, ond wy'n mynd i ymwneud â gwleidyddiaeth gymedrol, seneddol, a dim byd chwyldroadol o gwbl. Dyna sydd eisiau diwygio popeth trwy senedd, nid trwy derfysg. A felly oedd e'n bwysig. Wel, wedyn ni, fe gafodd wahoddiad i ddod nôl i Lanelli, lawr i Lanelli gan David Rees Capelal, sy'n bod yn
bregethwr i helpu fe, achos oedd cymaint o bobl yn mynd i gapel Als, oedd canodd o bobl tu fas i'r drws yn methu clywed y bregethau, a fe godwyd ail gapel gorlif, rhyw overflow o gapel o Siloa, ac o fwnodd David Rees capel Als tybed a alle Thomas Rees edrych ar ôl y capel gorlif yma yn Llanelli. Felly lawr i Llanelli, a mae hyn yn bwysig iawn bod e'n symud i Llanelli hefyd, achos bod e'n cael cyfle gan David Rees i sgwennu lot fawr o erthyglau yn weddol gyson i'r diwygiwr, papur enwog David Rees Llanelli oedd y diwygiwr, ac mae'n amlwg bod Thomas Rees wedi ystyried bod Helyn de Beca yn 1843 nag o'n nhw ddim yn derfysgwyr peryglis fel y siartwyr, achos oedd rhaid i olygyddion oedd David Rees yn bendant o blaid Rebecca, Helyn de Beca, a felly mae rhaid bod Thomas Rees wedi llyncu i wrthwynebiad i derfysg, neu bod e'n syried nag oedd y Beca ddim yn bobl derfysgol. Wedi'r cyfan oedd arweinwyr Helyn de Beca fel yn heili fy hunan yn rhyw diaconiaid parchus iawn oedden nhw yn ystod y dydd, a hon nhw'n derfysgwyr yn y nos, ond o'r cyfan yn ystod y dydd, ond nhw'n diaconiaid ac yn y blaen yn athrawon ysgol Sul, ac yn mae rai bod David Rees a Thomas Rees yn gwybod hynny yn 1843, wi'n meddwl. Beth bynnag, oedd e'n brentisiaeth ardderchog bod rhaid i Thomas Rees sgwennu Cymraeg yn gyson i David Rees oedd yn ei bapur y diwygiwr, oedd hwnna'n help mawr, wi'n meddwl. Ond wedi cael profiad yn eglwysu ffindiau morganog a blaenau Gwent, oedd hyn hefyd wedi effeithio'n ddwfn ar brofiad Thomas Rees o grefydd, achos oedd e'n gallu gweld, oedd e'n ragweld y byddai ragor o Saeson yn dod mewn o Loegr, o Sir Henffordd, Gwlad yr Haf, Sir Ganloew, ac yn y blaen, a Gwyddelod hefyd yn dod o Iwerddon, yn llifo mewn i'r holl weithiau oedd yn agor mor aml ac oedd capeli'n agor, oedd gwaith glw'n agor, ac oedd dim digon o Gymru i gael i weithio y gweithiau glo. Mae fe canodd y weithwyr yn dod mewn, ac oedd e wedi gweld y bydden nhw'n mynd i'r eglwys wladol, neu o'n nhw'n mynd i fynd i ryw eglwysu'n perthyn i enwadau eraill, neu o'n nhw ddim yn mynd i unrhyw eglwys, a felly fydde i heneidiau nhw yn mynd ar goll. A felly oedd e'n dechrau credu bod rhaid i ni weithio yn galed i gael eglwysu Saesneg yng Nghymru. A dyna pryd y dechreuodd e weld hyn pan oedd e yn Llanelli, oedd e wedi cael y profiad yma yn Blaenau Gwent, a mae'n sgwennu am hyn yn y papurau wedyn ni, pan mae ac oedd hefyd y peth arall oedd yn sgwennu arno fe, oedd e'n gallu gweld yn Sir Gaerfyrddin bod yr annibynwyr yn ofnadw o anrhefnus, ac oedd e ddim yn hoffi hyn o gwbl, oedd e'n gwingo wrth glywed pobl yn gweud annibyniaeth equals annibendod. Dyna'r peth mawr oedd pobl yn dweud am yr annibynwyr, bod nhw'n gwbl anniben yn eu trefniadau, a oedd y capeli split yn digwydd yn rhy aml, a wedyn ni oedd y pregethwr bach ifanc falle'n colli swydd yn llwyr, ac oedd dim trefen ynglyn â cronfeydd i helpu gweinidogion, fel wedi dweud, fel oedd y Saeson wedi trefnu hyn eisoes, ac oedd e'n gallu gweld bod y Congregational Union yn Lloegr eisoes yn 1833 wedi dechrau'r holl cael trefn ar yr eglwysu annibynnol yn Lloegr, ac oedd y Cymru oedd e'n teimlo yn anrhefnus iawn, ac fe ddechreuodd trwy wasgu ar bobl Sir Gaerfyrddin i gael undebau sirol, a weithodd yn galed felly i gael rhyw fan undebau, rhyw fath o gyngrau rhwng capeli annibynwyr yn Sir Gaerfyrddin a perswad o ffrindiau yn Sir Fynwy ac Morgannwg a Brycheiniog ac yn y blaen i gael math o undeb llac iawn yn y siroedd felly. A mae hynny'n beth oedd yn mynd a'i fryd pan oedd e yn Llanelli gydag a sefydlodd undeb yng Nghaerfyrddin dros Sir Gaerfyrddin yn 1846 er enghraifft. Ac felly oedd e'n, a hefyd oedd yn brysur iawn yn pregethu
ar draws Cymru mewn cyfnod cyn reilffyrdd oedd hyn, oedd e'n anodd iawn, oedd e'n goffod, mae disgrifiadau yn y cofiant iddo gan John Thomas Lerpwl o'r teithiau, oedd e'n cerdded bellafoedd Cymru i brigethu, ac fel mae Dr T.D. Jones yn dweud am bregethwyr yn oes Victoria, mae T.D. Jones yn dweud, os o'ch chi'n mynd i fod yn un o gewri'r pwlpit yn oes Victoria, oedd rhaid i chi gael cyfansoddiad i'ch mwyn wneud hyn. Ac oedd Thomas Rees yn ffodus iawn bod e'n dyn mawr cryf ac yn ddi-ildio ac oedd digon o nerth gyda fe i gerdded pellafodd Cymru cyn yr eilffyrdd i brigethu ac i godi, ac oedd e'n brigethu mwyn codi arian at i dalu dyledion capeli, achos oedd llawer iawn o'r capeli mae wedi codi mewn rhyw fath o frwdfrydedd, rhyw dan siafins oedd yn gallu bod mewn ffordd o godi capel, achos oedd angen capel, a oedd neb wedi taro, wedi taro i feddwl pobl bod rhaid talu dyledion y capel am godi'r capel i'r adeiladydd neu'r sar ac yn y blaen. Ac felly oedd hi'n rhad moch mewn ffordd, ac oedd Thomas Rees yn neud i orau i gasglu arian o bob cwr a boa, ac yn dechrau gasglu yn Lloegr hefyd at dalu dyledion ac yn y blaen. Wel nawr te, elfen newydd yn ei yrfa fe wrth deithio o gwmpas Cymru, oedd e'n cael cyfle i fynd i bob math o hen achosion fel Capel Eisac yn Sir Gaerfyrddin, oedd e'n gallu mynd i hen gapeli ac oedd e'n gweld bod lot fawr o hen lawysgrifau yn pydru yn Horneli i sgoldau nhw neu stafell gefn y capeli yma. Yw llawysgrifau yn mynd yn ôl i'r ail ganrif ar 15, 1689, cyfnod na, ac o'n nhw gyd yn pydru. A me ddechreuodd trio darllen y llawysgrifau yma, mi ddysgodd yr hen lawysgrif yn Saesneg o'n nhw'n aml iawn, ac a mi ddechreuodd ymddiddori wrth gael cais i sgwennu cofiant i rai o'r bregethwyr yma. Oedd pobl yn dechrau'r arfer o gael cofiannau i bregethwyr, ac oedd e'n cael ceisiadau ac mwyn sgwennu am y gweinidogion yma. Wrth gwrs oedd rhaid iddo fynd i'r capeli ac oedd e'n edrych ar y papurau yma, oedd e'n pydru ac oedd e'n gallu gweld bod nhw'n ffynhonnell ardderchog i hanes yr enwadau ac yn y blaen, yr achosion unigol ac i hanes yr annibynwyr i hunain, ac hefyd beth arall oedd e'n ffindo, oedd yn ddyn deallus iawn wrth gwrs, ac oedd e'n gallu gweld bod edrych ar yr llawysgrifau yma'n help iddo fe ddiffinio beth oedd y gwahaniaethau rhwng enwadau fel y presbyteriaid a'r bedyddwyr a'r annibynwyr, achos yn aml iawn oedd yr achosion yma am 2 ganrif yn gapeli oedd yn cael ei rannu rhwng y tri enwad. Bedyddwyr, annibynwyr a presbyteriaid i gyd yn cyd addoli, ddim yn union yr un amser falle ar y sabodd, ond yn yr un adeilad. Ac oedd yn help iddo fe i ddysgu beth oedd hanes trefn a glwysig, a beth oedd yn diffinio'r enwadau yma oedd i wrth yr eglwys wladol, pam yr o'n nhw wedi cael ei taflu allan o'r eglwys wladol yn 1662, a beth oedd y gwahaniaethau rhwng yr eglwys wladol. Felly oedd e'n dysgu hanes crefydd wrth bod e'n sgwennu'r cofiannau yma, ac mae'n rhyfeddol ffordd mae'n troi i hunan yn hanesydd, ond hanesydd cyfnod weddol ddiweddar. Mae hanes Thomas Rees, i ffordd oedd e'n gweld hanes Cymru, dyw e ddim yn mynd nôl lot yn bellach na cyfnod, gwedwch, Llanfaches, 1639, i ni wedi colli'r eglwys yna'n ddiweddar yn ardal Casgwent. 1639 yw'r cyfnod lle mae ddiddordeb mewn hanes mewn gwirionedd yn dechrau. Ond oedd e wedi dysgu hanes ac dysgu am hanes, a hanes crefydd ac yn y blaen, ac a pan ath e
i Loegr wedyn i chwilio am lawysgrifau fanna mewn llyfrgelloedd ac yn y blaen yn Lloegr hefyd, oedd e'n cael cyfle i brygethu, i siarad gyda annibynwyr yn Lloegr, ac o'n nhw'n yn ei eglwysu urddasol, cefnog, trefnus, tawel, yn rhyfeddu at yr hanes oedd gan Thomas Rees bod Cymru yn wlad oedd yn ferw o godi capeli, nid un capel fan hyn, un capel fan yna, ond dyshedu o capeli ym mhobman, achos yn y cyfnod yma, oedd capel, os cymerwch chi'r enwadau i gyd, oedd capel yn agor rhywle yng Nghymru bob bythownos. Capel newydd yn cael ei godi bob bythownos. Ac os oedd y geri marwol, neu rhyw bla ofnadw fel yna'n lladd lot o bobl, oedd capel newydd yn agor un bob wythnos. Felly, ac oedd e'n gallu sôn am nid dwsen o gapeli, neu hanner cant o gapeli, ond canodd o gapeli wrth y Saeson, ac o'n nhw'n syfrdan, ac yn barod i roi arian i dalu dyledion ac yn y blaen. Ac oedd fe ddath Thomas Rees felly yn ffigur enwog, nid yn unig ymlith yr annibynwyr yng Nghymru, ond hefyd ymlith annibynwyr Lloegr hefyd. Ac oedd y Saeson yn rhyfeddu, gan o'n i gweud, a dyna beth oedd yn mynd â fe yn y pen draw at y brodyr Wills, fel wedi sôn amdan, yn Bryste, a teulu cyfoethog yn gwneud carpedi. Maen nhw'n para i wneud carpedi yn Leeds. Chi gyd wedi clywed am Crossley carpets, wy'n siŵr, carpeti Crossley. Wel, cofiwch pan ych chi moyn carpeti, cofiwch brynu carpeti Crossley. Ac hyd sy'n ei weid fy Wy ddim yn siŵr a di'r teulu yn parhau i fod yn annibynwyr. Mae nhw yn yr House of Lords ar y byd hyn, wy'n meddwl. Ac ond beth bynnag, oedd e hefyd wrth fynd i gapeli yn Lloegr hefyd, oedd e'n dechrau cwrdd a ffrindiau David Rees, Capel Als ac yn y blaen yn Lloegr, pobl fel radicaliad, fel Henry Richard Tregaron, oedd yn weinidog yn Lloegr ac yn sgrifennydd y Cymdeithas Heddwch yn y blaen, oedd e'n dechrau ymwneud â'r rheini hefyd. Wel, yn 1849, fe ddibyniodd alwad unwaith eto i Flaenau Gwent. Oedd e fes yn pendilio rhwng Llanelli a Gwent a Llanelli, Abertawe, Gwent, Abertawe. Dyna ffordd oedd e, dyna i fyd rhywsut mae'n pendilio. A mae'n mynd nôl i Capel Carmel yn y Kendl, sef pentre Beaufort, neu Beaufort, i ni galw'r lle erbyn hyn, Beaufort. Flower de Lis a Beaufort lan yn Blaenau Gwent, ac oedd e'n weinidog yn Carmel, ac erbyn hynny oedd e'n gallu gweld bod Saeson yn llifo mewn i Went wrth filodd a milodd ohonyn nhw, ac felly oedd rhaid wneud rhywbeth ynglyn a neill derbyn yr holl Saeson ma mewn i'r capeli Cymraeg, ac oedd e'n dweud unwaith i chi wneud hynny, mae'r capel yn troi yn gyfan gwbl Saesneg o dros nos yn ei brofiad neu o'ch chi'n gorfod wneud rhywbeth ynglyn â'r English cause, fel oedd yn galw'r peth. Ac erbyn 1850, a wedyn ni ychydig bach wedi hynny, 1853 meddwl chi, 1853 a 1860, fe gynhaliwyd cynadleddau mawr gan Thomas Rees yn Blaenau Gwent ac yn Caerdydd i drefnu bod na gymdeithas yn mynd i godi capeli yn yr iaith Saesneg ar draws Cymru, yr English cause, a dyna, wrth gwrs, oedd wedi cynddeiriogi pobl fel Michael D. Jones, ac yn y pen draw, wrth gwrs, genhedlaeth wedyn ni erbyn 1870 a 1880, oedd Emrys ap Iwan yn rhewl yn y Ffrin Clwyd yn gwawdio Thomas Rees ac yn galw'r peth gydag acen y gogledd, English course. Oedd e'n boston yn sôn, mae rai pobl yn dod i'n English course, ac oedd yr English course yn dod i fyny yn aml iawn gydag Emrys ap Iwan a ffordd o wawdio Thomas Rees oedd galw'r peth yn English course. Ac oedd, ond oedd Thomas Rees yn ffyddiog bod rhaid gwneud hyn neu fe capeli Cymraeg i iaith yn diflannu. Dyna oedd i ddadle, beth bynnag. Ac
Ac oedd e'n teithio erbyn hyn gymaint yn fwy nag oedd e, achos bod reilffyrdd ym mhobman yng Nghymru, ac oedd e'n gallu trefnu cynadleddau mor hawdd, achos bod stampiau, bod y penny post wedi dod ac yn y blaen, a felly oedd Thomas Rees wedi dod yn ddyn oedd yn wrth fynd i Loegr, hefyd oedd e'n mynd i lyfrgelloedd fel Rhydychen a Chaergrawnt, y Public Record Office yn Llundain, Dr Williams Library, a mi ddaeth yn awdurdod mawr yn gyflym iawn yn y cyfnod yma, yn y 50au a'r 60au, ar hanes crefydd Cymru mewn gwirionedd, ac oedd e'n, ac canlyniad o'r holl weithgarwch mae ar ben yr holl bregethu yma, yr holl ddysgu yma, yr oedd e'n sgwennu llyfrau, a fe sgwennodd glamp o gyfrol ardderchog a safonol a The History of Protestant Nonconformity in Wales, 1861. A does neb arall wedi llwyddo i sgwennu llyfr am hanes yr holl enwadau ac angydffurfiaeth. Ac sylwch, mae non-conformity yw e, nid dissent, achos erbyn hyn oedd Thomas Rees yn styried ers amser y llyfrau gleision 1847, yr oedd Methodistiaeth, oedd yr hen gorff wedi dod yn rhan o'r un mudiad ar Annibynwyr. Cyn hynny o'n nhw ar wahân, oedd nhw ddim yn styried ei hun yn y meilltiwyr yn yr hen gorff, yn Methodistiaid. Ond ar ôl llyfrau gleision, mae'r ddau fudiad yn dod at ei gilydd, ac felly'n galw'r mudiad yna yn ôl Thomas Rees yn non-conformity, anghydffurfiaeth. A mae'n llyfr darllenadwy iawn yn Saesneg, mwyn cael cydymdeimlad y Saeson, ac Americanwyr hefyd, achos oedd rhaid i gwerthu copïau yn America hefyd. A mi gafodd Thomas Rees oethuriaeth am y llyfr gan Brifysgol Marietta yn Ohio yn America. A dyna seth y daeth Dr Rees, Mr Rees, parchedig Dr Rees, yn parchedig Dr Thomas Rees. Ac oedd Michael D. Jones, wrth gwrs, yn neud Michael D. Jones yn meddwl bod hyn yn ofnadw, ac oedd e'n chwerthu'n am ben y doethuriaethau traws iwerddol yma. Oedd e'n meddwl dim ohonyn nhw. Ac, ond canlyniad cyhoeddi'r history yn 1861 oedd denu Thomas Rees yn llwyddiannus i Abertawe, prif ddinas angydffurfiaeth Cymru, prif ddinas yr Annibynwyr beth bynnag. A fe, o'r galwad iddo fe, i gapel mawr Ebenezer yn Abertawe, yn Ebenezer Street, ar bwys yr orsaf yn Abertawe, yn 1861. A oedd hynny'n rhoi cyfle wedi Thomas Rees ddod yn gydlynydd ar dathliadau'r angydffurfwyr erbyn 1862, ond nhw'n mynd i gynnal ar draws Cymru rhywbeth o jubilee cof am y torri mas enwog. Oedd y torri mas wedi digwydd yn 1662. Oedd yr Puritaniaid oedd wedi goroesi rhyfel cartre, goroesi rhyfel oedd Cromwell, ond nhw wedi cael ei troi allan o'r eglwys wladol, a felly dyna oedd yn cael ei ystyried yn dechreuadau gwir ymneilltuaeth Cymru. Ac rhan o'r dathliadau yma erbyn 1862, mewn rhyw flwyddyn, oedd cael digon o arian i godi capel coffa yn Aberhonddu. Chi gyd yn, wel, rai ohonoch chi'n digon hen i gofio coleg coffa oedd gyda ni. Coleg coffa 1662 oedd y coleg yn Aberhonddu. Cof am y torri allan. A oedd nath ddathliadau ar draws Cymru, a Thomas Rees oedd yn cydlynu'r holl ddathliadau yma. A hefyd oedd e'n brysur iawn y mywyd trefol Abertawe fel pregethwr a fel darlithydd boblogydd. Oedd e'n taflu ei hunan mewn i fywyd cyhoeddus Abertawe, oedd yn aelod pybyr o'r Royal Institution, sef amgueddfa a llyfrgell hynna Cymru mewn ffordd yng nghanol Abertawe, ac oedd e'n aelod pybyr ac yn pregethu ac yn darlithio yn aml ar hanes Cymru ac yn y blaen, ac oedd e'n rhan o fudiad ofer i drio troi'r Royal Institution ar Abertawe yn llyfrgell genedlaethol i Gymru. Felly mae'n rhaid chi gofio, gweitha'r English Course, yr oedd Thomas Rees hefyd a diddordeb ysol mewn sefydliadau cenedlaethol i Gymru. Doedd e ddim erioed wedi awgrymu y dylai'r undeb yr Annibynwyr ymuno gyda'r Congregational Union,
oedd rhaid cael y sefydliad yng Nghymru o'r undeb, nid dymuno gyda'r Congregation Union. Ac o'r un peth oedd e'n meddwl y gallai'r institution fod yn newyllyn i Lyfrgell Cenedlaethol i Gymru. Felly oedd na Gymreigrwydd pendant yn perthyn i Thomas Rees. Oedd e ddim yn sais a ddolwr syml fel mae oedd ei elynio yn ei ystyried e. Ac yn yr oedd e wedi, ac oedd peth arall nath e heblaw darlithio yn yr Royal Institution ar Gymru, roedd e hefyd wedi taflu hunan mewn i'r mudiad rhyddfrydol i gael pobl i bleidleisio, i wneud yn siŵr bod pobl yn cofrestru i hawliau bleidleisio ac i drio cael y bleidlais i bobl yn 1867 a wedyn ni oedd e'n trio helpu ag yn llwyddiannus yn cael un o'i ffrindiau mwyaf oedd Ifan Matthew Richards oedd yn byw yn y ffynonau y tŷ yn Abertawe sydd erbyn hyn yn dir Mair. Chi gyd yn gyfarwydd ar Mansion House. Rwy'n ni sy'n byw yn Abertawe, chi gyd yn gyfarwydd ar Mansion House. Wel, oedd hwnnw oedd cartre Ifan Matthew Richards. Ac oedd, a me ddath yn aelod radicalaidd Sir Abertawe yn 1868. Felly oedd e'n ffigur mewn gwleidyddiaeth, ffigur yn darlithio yn Abertawe, a fe gyhoeddodd e gyfrol hynod o ddiddorol yn 1867, Miscellaneous Papers Relating to Wales. Ac mae'r casgliad yma o ddarlithoedd oedd e'n rhoi yn yr institution yn hynod o ddiddorol, achos un ohonyn nhw, ac oedd Hywel Teifi Edwards wastad yn meddwl mai dyna'r ddarlith mwyaf rhyfeddol i gyd, oedd The Alleged Unchastity of Welsh Women. Fel oedd yn llyfrgleisio, The Alleged Unchastity. Ac oedd pwrpas y treithawd a'r ddarlith oedd gan Thomas Richards oedd dangos bod merched Lloegr lawer iawn mwy anllad na merched yng Nghymru. A oedd Hampshire yr enghraifft. A'r unig sir oedd e'n barod i gyfaddau bod y merched yn anllad yn ddi, oedd Sir Faesyfed ana'r sir fwyaf Seisnigedig yng Nghymru. Na chi. Ac a hefyd, beth sy'n mwyaf diddorol i gyd, ond mae'n rhaid i fi wedi hyn wrthoch chi, wedi gwrth y merched, un o'r pethau mwyaf trawiadol yn yr ysgrif yw, mae'n gweud, pam yn ni'n beio'r merched am anlladrwydd? Ni ddyn sy'n neud y merched yn anllad, ni sydd yn achosi anlladrwydd, nid merched, a mae hynny'n safbwynt hynod o wahanol i'r rhan fwyaf beth oedd dynon yn credu yn amser Victoria, ond wastad yn beio menywod am fod yn anllad. Efa, chi'n bod yn temtasiwn Efa. Ond oedd e'n dweud, na, dynon sydd ar fai, nid y merched o gwbl. A hefyd yn yr ysgrifau yma, un peth mwyaf diddorol, fi'n gorffen, un peth mwyaf diddorol sydd gyda fe yw bod e'n llunio y syniad yma, mae nifer o erthyglau fe ar y Gwerin Cymru, the working class, the working people of Wales, a fe o'r cyntaf dwi'n meddwl yn y 60au felly yn y Royal Institution i lunio delwedd o Werin Cymru fel pobl ddiwiol, ddiwyd, barchus, weithgar, bichedd y werin, y syniad delfrydol yma sydd gyda ni o hyd o'r werin bobl, bod Cymru yn wlad arbennig achos bod gwerin ganddi, nid dosbarthiadau fel gwledydd eraill. Ac fe yw'r cyntaf i lunio'r syniad yma, mae'n gadw, sy'n gair gyda fe yn Saesneg, dyw e ddim gweud y werin, mae'n sôn am the working class, ond mae'n darlunio pictiwr delfrydol iawn, swynol iawn o'r werin bobl, a mae hynny'n rhyfeddol i fi, ac i ni wedi anghofio bod Thomas Rees wrthi fel hanesydd yn gallu creu delweddau i ni'n defnyddio o hyd, bod hunan wedi mynd yn angof. Mae syniadau fe'n bod o hyd. Wel nawr, oedd dau gynllun mawr da fe, fi'n gorffen gyda hyn mewn ffordd, dau gynllun mawr gyda fe yn y 60au. Un oedd dod ar eglwysi annibynnol i gyd at ei gilydd mewn rhyw fath o gyngrau'r llac iawn, lac yn 1871 mewn cyfarfod yn Capel Ebenezer, fe sefydlwyd, fe gytunwyd i gael rhyw fath o gyngrau, rhyw gymdeithas weddol o lac
o'r eglwysi Annibynnol, a dyna pam na allwn ni ddim galw'n hunain mewn gwirionedd yn enwad, ond yn rhywbeth o gyngraidd o eglwysi sydd gyda ni. A wedyn ni me agorodd yr undeb yn Carfyrddin ym 1872. Ac dyna un peth bwysig, ond y peth arall nath gyda ei ffrind mawr Dr John Thomas oedd casglu hanes pob eglwys unigol, fach a mawr yng Nghymru, mewn 4 cyfrol fawr swmpus, a fe gyhoeddwyd rheina rhwng 1870 a 1875. A maen nhw'n rhan mor werthfawr heddi ac y mae History of Protestant Nonconformity gan Thomas Jones. Ac a fe gafod 5 gyfrol wedi marwolaeth Thomas Jones, Thomas Rees yn 1885. Fe gafod 5 gyfrol yn dangos cynnydd mawr yr enwad yn eglwys ni te, yn yr 70au a'r 80au. Fe gyhoeddwyd yna 1885, dwi'n meddwl, a 5 gyfrol. Felly dyna 2 gynllun mawr oedd gyda fe, a mae nhw'n hynod am ei sylwadau craff sydd gan Thomas Rees am natur annibynwyr ym mhob sir yng Nghymru. Ac fyddwch chi'n falch iawn, roedd un siampl i chi, mae'n sgwennu ysgrif fach ar bob sir, ac mae'n sgwennu ysgrif am Morgannwg. Beth mae'n feddwl o bobl Morgannwg? Wel, nawr te, mae'n gweud, mae nhw yw'r bobl fwyaf bywiog yng Nghymru, mwyaf sionc yng Nghymru. A pam maen nhw'n sionc ac yn fywiog? Achos bod ni yn dwlu ar chwaraeon, ac i ni'n dod o hen gefndir o draddodiad o chwaraeon yn Morgannwg. I ni'n fwy hoff o chwaraeon nag unrhyw sir arall yng Nghymru. A mae hynny wedi rhoi rhywbeth o sioncrwydd i bobl Morgannwg. A mae'n hynod o ddiddorol, a wi ddim gydfod neb wedi sylwi ar y sylwadau yma oedd gan Thomas Jones am gwahanol. A beth bynnag, mi ath Thomas Rees a John Thomas i Lerpwl o Lerpwl i America yn 1876 i werthu copïau o'r cyfrolau oedd gyda nhw. A dyna pryd galwyd e nôl i Abertawe yn sydyn, achos bod ei wraig Jane wedi marw yn sydyn. A hefyd, pan oedd Thomas Rees yn America, oedd un o'i feibion Ebenezer Rees wedi cael trafferthion mewn busnes a wedi penderfynu ffoi o Abertawe yn sydyn ac dirybydd. Ac ych chi'n cael telegram yn galw Thomas Rees yn ôl o America i edrych ar ôl angladd i wraig, ac oedd ei fab wedi mynd ar long yn America i ffoi o'i drafferthion yn Abertawe. Felly mae'r tad a'r mab yn paso i gilydd mewn llongau ar draws Môr Iwerydd. Mae'n un o pethau mwyaf dramatig a gallwch chi ddychmygu am oes Victoria. A mi farw'r mab yn America, fian ar ôl yn California, wi'n meddwl, fian wedi hynny. Wel, beth bynnag, oedd e'n wedi ysigo gan y tragedia yma, a dyna sy'n dechrau i henaint wrth gwrs, yw'r tragedia yma, a oedd e'n credu mae'r feddiginiaeth orau oedd taflu hun mewn i ragor o weithgaredd, ac fedwedwr, fi'n llwyd yr undeb ddwywaith, ac oedd e'n weithgar iawn yn trio sefydlu coleg y brifysgol, oedd e moyn coleg brifysgol yn Abertawe, oedd e'n weithgar iawn, ond Cardydd a gafodd y wobor. Ond war y teg yn angladd Thomas Rees oedd Coleg Cardydd wedi anfon nifer o gynrychiolwyr i'r angladd yn Water Road ac yn Bethesgeti yn 1885. War y teg iddyn nhw. Wel nawr, mi'n gorffen gyda'r sylw bod mae Thomas Rees yn destun un o'r cofiannau mwyaf diddorol a sgwennwyd yn oes Victoria, a mae John Thomas i gyfaill yn dweud, wel, oedd e'n ddyn mawr, nid jyst mawr o gorff, a tal mawr, a llais mawr, ond oedd e hefyd yn ddyn mawr yn y pwlpit, a ddyn mawr yn yr enwadau hanes angydffurfiaeth, oedd os neb yn gallu dweud beth oedd ei fawr yna, ac os dim lot o bobl yn gallu cofio beth oedd yn ei bregethau fe chwaith. Ac eto, ond nhw wedi mwynhau y bregethau,
achos oedd e mor swynol, oedd e'n siarad mor swynol, oedd e'n ddyn swynol. Enghraifft, na siamplu chi o pa mor swynol oedd e'n gallu bod, oedd e wedi mynd i ofyn am arian gyda dyn o'r enw Thomas Barnes, mewn lle o'r enw Quinta, ac oedd e wedi mynd mas i'r ardd i smoco, achos oedd e'n gwybod bod Barnes yn casau smoco. A dyma Barnes yn dod mas i'r ardd a gweld Thomas Rees yn smoco ynghyn yr ardd, ac oedd e'n gyndeiriog. A dyma Thomas Rees yn dweud fe, Mr Barnes, cofiwch, wi wedi clywed bod does dim byd well na tobacco i ladd greenfly. A mae'ch rosys godidog chi yn llawn o greenfly. A dyna'r unig reswm paham o'n i'n smoco yn yr ardd, cofiwch chi, Mr Barnes. A felly oedd chi'n gallu gweld bod yno fath o swinoldeb mawr yn Thomas Rees, ac oedd yn gallu perswadio pobl, ac eto oedd neb yn gallu cofio beth oedd pwnc y brigeth, na dim byd fel yna. Na beth sy'n od, a mi'n meddwl bod e jyst yn ymgorfforiad o bopeth oedd yn ddiwyd ac yn fywiog yn y mywyd Cymru yn oes Victoria dyn nhw. A mae'n dweud ei hunan am ryw feddwyn diog, ond galluog iawn, yn pentre Estyll yn Abertawe. Yn cofio enw'r gweinidog nawr, ond oedd e'n athrydd o ddyn, ond bod e'n feddwyn diog iawn. A mae Thomas Rees yn dweud, wrth gwrs, dyna sy'n digwydd gyda pobl alluog. Mae'r bobl sy'n neud orau mewn cymdeithas yw bobl o alluodd digon cyffredin, digon cymedrol, ond bod y rai cymedrol i dawn yn defnyddio i doniau yn fwy diwyd na'r bobl athrylithgar yma sydd yn troi at feddwdod a grwan i bendod ac yn y blaen, a diogi ac yn y blaen. Ac mae fysa fe'n hunan bortread ohono fe mewn ffordd. Oedd e'n gwybod nag oedd e'n ddim yn ddyn gwreiddiol iawn, ond oedd e'n ddyn diwyd, oedd e'n workaholic mewn ffordd, yn dod e. Mae'r hyn dwi wedi dweud, siwr o fod eich chi'n cytuno bod e'n workaholic, ac dyna fydde'r gair modern amdano fe, dwi'n meddwl. Ac felly, y drafferth oedd ar ôl iddo farw, wrth gwrs, oedd Thomas Rees wedi meddwl, fel oedd John Thomas Lerpwl wedi meddwl, a lot o'r annibynwyr yn meddwl, bod y datblygiad aruthrol yma mewn annibyniaeth a'r holl edwadaeth yn Cymru yn mynd i fynd ymlaen i ddiwedd oes Victoria mewn i'r 20fed ganrif. O'n nhw'n tybio bod angen y cympeli mae i gyd at grefydd yn yr 20fed ganrif. Wrth gwrs, nid felly bu tro ar fyd. A T.D. Jones wedi sgwennu llyfr rhyfeddol am yr heriau oedd yr enwadau yn gofod wynebu o 1880 ymlaen, ac wrth gwrs oedd cyfnod mawr rhyddfydiaeth Cymru, oedd Thomas Rees yn gymaint o golofnau y Gymru rhyddfrydol 1868-1922, oedd yr holl byd na wedi chwalu ar ôl y rhyfel cyntaf yn 1922 a dyfodiad y Blaid Lafur ac yn y blaen. A mae'r rhan fwyaf o haneswyr Cymru yn yr 20fed ganrif wedi bod yn llafurwyr, pobl y chwith, a felly dim lot o ddiddordeb gyda nhw mewn pobl fel Henry Richard a Thomas Rees. A wedyn ni, mae pobl y blaid, Cymreigwyr ymhlith haneswyr yr 20fed ganrif, ddim yn gallu dioddau i syniadau Thomas Rees ynglyn â saith addoliaeth a'r English Course ac yn y blaen. Mae hynny'n troi pobl sy'n genedlaetholwyr yn erbyn pobl fel Thomas Rees. Felly mae Thomas Rees wedi diflannu'n llwyr oddi wrth o'r map hanesyddol Cymreig yn llwyr ac mae'n drist iawn i feddwl bod y dyn mawr yma yn y marn i un o gewri yr annibynwyr wedi mynd yn gwbl hangof, a'r cyfan allai wneud yw gobeithio bod chi wedi cytuno fi yn ystod y sgwrs yma bod e'n ddyn y dylid i atgyfodi ac bod e'n gymeriad gwerthfawr yn ei gyfnod i hunan yn ôl i safonau i hunan, a bod gweinidogion fel hyn, fel Henry Richard a Thomas Rees, yn chymod, gweini byd tu hwnt i glyw, gweision da i weision diw oedden nhw mewn ffordd, os cael barodio, wel do. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando o'r Annibynia. Ardderchog, diolch yn fawr. Mae
rhyw ychydig o amser gyda ni i unrhyw gwestiynau neu sylwadau. Diolch yn galon i chi eto. Diolch yn fawr. Rowch gymeradwyaeth o'r newydd. Diolch yn fawr. Falch iawn.